Вена, Австри. Уггар гӀарайолу Венера балетан хелхаран тобаш ю уггаре йоккхачу Венера балан кечам беш. Хофбург олуш йолу Австрехь хилла болу императоршийн хӀусамашкахь хир ю таханлера бал. КӀезиг нах хир бу Вена дуьненан юкъара классикан зурбан коьрта шахьар лоруш юй ца хууш. ХӀунда аьлча кхузахь бина а, баьхна а бу дуккха дуьнен тӀехь бовзуш гӀарабевлла классикан композиторш. Иштта кхузахь юкъадаьлла массарна дойуш долу Венан бал олуш долу халхаран цхьаьнакхетар. 17-18 шо кхаьчна зудабераш ду кхуза дуьххьара даьхкина. Уьш къастало коьрта тӀе техкина долу тажнашций. Бал йолалале хьалха цара Ӏамо деза хелхаран бакъонаш. ТӀаккха балан тхьамдо церан хелхаран таллам а бой, билгалбоху чекхбевлларш. Ja, nicht zu früh. Die Arme vorm Körper lassen. So, jetzt die äußeren hinter die inneren. So, einordnen. Aufrichten. Jetzt ganz eng hinein, ganz eng hinein. Es geht später aber noch welche mit davon. Бале богӀуш хьеший шайн духаран барам бу. Хьеший тайп-тайпана хуьлу, амма чувогӀучехь духаран тидам беш шайн нах бу. Къаьсттина дукха деза оьций духарш доьхна хуьлу цхьацца болу таронаш йолу зударий. 50 000 евро сов делла хуьлу боху цига богӀучеран кучамаш. Политикаш, президенташ, пачхьалкхан викалш, иштта кхин а дуккха а къоман юкъара хьолдай а хуьлу Венера бале баьхкина. Исбаьхьаллин хаза императоршийн хӀусамаш чу хьалабевлча, беза хьеший тӀелоцуш ю жима оркестрийн тоба. Цара хьешашна лоькху тайп-тайпана зурман ортахаллашца дуьнен тӀехь бовзучу композиторшийн иллеш. Ша болу хьеший схьагулбелча, дӀайолало бал. 400-500 балла хуьлу Ӏаьнан заманахь Венехь. Цхьацца говзалш йолчу нехан шай-шай балла хуьлу. Масалан, политикашийн балла, лоьрийн балла, полисхойн балла, таллархойн балла, операн балла. Уггаре дукха адам гуллуш йолу балла кафе хӀусамаш йолчуьра балла ю. 6000 сов хьеший бу тахана кхуза баьхкина. Вай цуьнга хьовса аьтто хир бу. Дебютантийн халхар дӀадаьллачул тӀаьхьа йиш хир ю, шена луучунна юккъе а ваьллина, Венан вальс олуш долу хелхар дан. Дуккха а яккхий чоьнаш ю Хофбург чохь. Луучунна карор ю тайп-тайпана зурман, иллин, эшарийн некъаш. Масалан, рок, поп, джаз, классик. Баллехь болу хьеший зурмалакх баьхкина хуьлу дуьнен тӀехь бовзуш, гӀарабевлла болу цхьацца болу илланчаш. Иштта хьешийн аьтто хуьлу оперига ладогӀа а. Вай таханлера суьйре дӀаели, амма Хофбургера хьеший Ӏуьйранна 5 даллалц хир бу Венера балехь.